Huriani tuhata, naing masuk mahita tu permingguan. Tacaloma haroroni tuhata di tengah-tengah tapasada roh harok pikirata. Asa jumulo hita martangyang nahohom di bagas rohata be martangyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita nomor 520 lalu. Marhite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di porbadiana tu mau palangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengui mataku tu Jehovah. Ai ibana do manginet patus yan jorgong. Saido pakon maahu jala asiro hamdiau. Ai pujun jala dangol doau. Hodo ale Jehovah di halungutur rohaku. Ale de bataku maraposan tu hodo au. Sayunang paila au. Haleluya. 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 Ale amanami na di banua gijang para si rohan na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasa sadai. Dilehon hodo ibana humo papami mamor sandu sanami sahat tuhau na pinarsilangi. Sai patugu marohanami asa unang ganggu rohanami marapor siay. Hasisani do sanami. Asa unang madele hami alani do sanami ih. Alai asa positu rohanami dia sini roham na gudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amin. Tangi oramu ma patik ni debata di mingguta sadarion. Imasian patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangan pemuda naturasmu asa martua ho. Jala liling mangulu di tanonan nilehon ni Jehovah di Batam di ho.
Patik paunopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakup. Patik pawaluhon unakko manako. Patik pasiahon unakko olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna manak kodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rak mangindo gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar upati ini. Amin. Tato poti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasoha tudosan sitop panasana adong paruhum natigor. Namanghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhitesian pangaleson nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami. Natamasi tuturo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi rohami nuai ngalani i. Asima roham di hami ale di batanami. Perdinggan bahasa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami salutna. Jala suruh matot di porbadia tu rohan nami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tu hangoluan na sorasuda. Na pinar bagabagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Roma hamu tuau asa mangolu tordimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surara rado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon mari debata na digijang. Amin.
Ade edita marede maita. Pos rohaku di Tuhanku dan terbang hiriman. Odo totong kaki aku tulamu muapatan. Lobi pos rohaki sai palulu sondahi. Moanonda Hatani debata turbuk epistel di minggu tasadarion tersurat mai di Yesaya 55 memukasian ayat onom satu ayat sia tajahama margati pasoring sai lului hamu ma Jahoba bisa terbaik dope jupang ibana jauh hamu ma ibana bisan jonok dope ibana Sai di tadi kon halak parjahati madalana jala jolma pergeduki akasakapna sai mulak maibana tu Jahoba asa marpangulahi rohana mida ibana doho tu debatata ai buas do rohana manelese ai dada pikiraku pikiran munai jala dada dadaku akadaran munai ninna Jahoba ai songon tiboni akalangit sian tanon songonido tumimbo akadalaku sian dalan munai jala akka pikiraku sian pikiran munai ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amin.
taha tidakon ma hata hapor siautai songon nahina tidakon ni dongata sa hapor siaon disadok portibion rak mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah di doa ma pergubuna suatu dosa natu mapalani. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasusade imana tibuun ni si Maria nagabe-gabe atau di polbadia anda orang suara ido tuhata natu mau nabirni di pangum siratus nama terpasang doi bana di hau pinarsina natua tu banu turu namulak mangulu di adapatu nama naik tu surga lahundul tu siamu ni debata jauh amanai perbuatan di sima ibana pamamulak sugut tu tanah on mangumi mangulu nama ahu porsea di tondi porbadia jara adong sada huria atau panjang Kristen akan badia dohot di hasasaina mulak mangulu sugut daging ni halang mata dohot di halang sudah amin.
Salam. Tabegema titing HKBP Serang Resort Serang Minggu 20 Maret 2022. Naso hujaha hami sian joloon tajahabema di bagasan rohat tabi. Titing napar jolo goarni minggu okuli. Nomor lapatan saya tongdo mengaranapi mataku dopak Jahoba. Psalmen 25 ayat 15a. Dohok topik marhamubaon niroha asa unang mago. Titing na paupaton pembubaran panitia Natal seksi ama dohot paropuan tahun 2020 sada. Di minggu sadarion tanggal 20 Maret 2022, dungsipul permingguan arian tapatu pado acara pembubaran panitia Natal seksi ama dohot seksi paropuan tahun 2020 sada. Pinangidoma haradion disude panitia dohot pengurus seksi ama dohot seksi paropuan ni huriata lao madohoti ulauni mulai pukul 12.30 WIB maringanan di lantai sadani gerejaon. Titing na palimahon sakramen padidion nabadia. Domutu program ni huriata patupaut tama padidion nabadia tuaka poso-poso manang dakdanak. Ima di pesta paduahon haheheon ni Tuhan Yesus Kristus manang pesta Paskah paduahon di hari Senin tanggal 10 April 2022. Alani madohoti perguruan ma natoras nidak danak naneng tardidi di hari Kamis tanggal 14 April tahun 2022 masuk pukul 10.05 WIB manang jam 3 botari di gerejaon. Tunatoras niaka naneng tardidi di jaloma surat pengantar sian situa sektor tabe. Titik naponopon periodisasi seksi-seksi tahun 2022 rodi tahun 2024. Hobar tu surat ni pimpinan ni huriata HKBP disosohon asa patupa periodisasi ni seksi-seksi di tolu dewan koinonia marturia diakonia. Pinangidoma tuganup ketua dewan lau melengkapi kepengurusan seksi-seksi di ganup dewan nabe periode 2022 rodi periode 2024 asaboi patupaun ni huriata pelantikan di tiki na zonokon. Titik na papituhon na patubegihon kordi parmingguon. Siala naung lam sumisi hararat ni pandemi di partikian noengon mamuka bulan April 2022 sagi honon ni huriatama aka punguan kor lau patu begihon kor manang ede puji-pujian disude parmingguan di huriata ima parmingguan manogot arian dohot bodari jala jadwal kor pasahaton ni huriatama di tiki na zonok. Titing napasiahon sermon bersama perhalado HKBP dohot GKPS opat huria. Hari Selasa naro tanggal 22 Maret 2022 patupot tado sermon bersama perhalado HKBP dohot GKPS ima HKBP Serang, HKBP Maranatha Cilegon, HKBP Cikande dohot GKPS Serang. Jalan agabe tuan rumah di Ulauni ima HKBP Cikande. Ulauni di patupa di lantai sada ni gerejaon masuk pukul 10 sia WIB. 12 pertangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 24 Maret 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Sektor 10 tolu Pakupatan dibagas ni keluarga Sintuaha Simbolon Boru Pardede, Perumahan Banjar Agung Blok F Opak Tolu nomor 20 Sia, Pakupatan. Sektor 10 Keragilan dibagas ni keluarga Sintuaha Sitorus Boru Purba, Perumahan Graa Sisaid Keragilan. Sektor 15 Rau dibagas ni keluarga Sintua JN Sinaga Boru Manihuruk Rau. Tersurat di titingta di patupa di lantai sadani gerejaon dikoreksi gabe di bagas niamang situa JN Sinaga.
sektor Sapulonom Bumi Ciruas Timur. Dibagasni keluarga J Pangaribuan Boru Parapat, perumahan BCP Sada Blok C10 nomor 20 Sada Bumi Ciruas. Titing 10 tolu Dewan Koinonia, Pakobasion PHD PA kategorial dan sermon guru sekolah minggu dihobasi marhiti Zoom IMA. Naparjolo seksi sekolah minggu, poin sada, sermon guru sekolah minggu di Patupa Jumat 25 Maret 2022, Parhobas Pendeta E. Mungkur. Poin paduahon, permingguan sekolah minggu tatap muka. Mamuka bulan April 2022, Hobasan ni huriat tama permingguan sekolah minggu, marhite tatap muka di gerejaon, dohot di inganan par sekolah mingguan di Ganup sektor. Napaduahon seksi remaja, Sabtu 26 Maret 2022, Parhobas Pendeta E. Mukur. Patoluhon seksi Naposo, poin Naparjolo, PHD Naposo Bulung, Sabtu tanggal 26 Maret 2022, Parhobas Pendeta DFD Tapubolon. Paduahon, pinangido matuaka ianak konami kategorial remaja, dohot Naposo Bulung, asa diaka kegiatan di gerejaon, dibatasi saha tu pukul 22 manang jam 10 borngin. Jala dung sidung acara nasida asa pitor mula bema tu bagas nabe. Napopaton seksi paropuan poin Naparjolo PHD seksi paropuan se Resort Serang. Di Patupa di hari Rabu tanggal 23 Maret 2022. Di Patupa do PHD seksi paropuan se Resort Serang, HKBP Serang, HKBP Maranatha Cilegon, dohot HKBP Cikande. Tuan rumah seksi paropuan ni Huriata, nama kobasi Pendeta DFD Tapubolon. Poin paduahon PHD Ina Kamis. Kamis tanggal 24 Maret 2022, Parhobas Pendeta DFD Tapubolon secara tatap muka. Titing nawa 15 Dewan Diakonia. Poin Naparjolo seksi diakoni sosial. Pakobasion Mangapuli. Di Minggu Sadarion tanggal 20 Maret 2022, di Patupado acara Pangapulion, pukul 10.00 WIB manang jam onom botari, tu keluarga di Tumanggor W Boru Barasa, alamat sektor Sada Serang. Pinangidoma turuas na di sektori, pengurus diakonia, dohot parhalado, asaria Patupa acara Pangapulioni, nama kobasi Pendeta BB Siagian. Titing sapulonom statistik Harwason. Poin Naparjolo ruas Nabaru. Membuka mingguon masuk gabe ruas ni Huriat Tama. Keluarga Roni Lambok Kurniawan Sibolon. Inatai Novita Sari Boru Sitohang. Nama jalo pamasumasuon parbagason di Huriata HKBP Serang na di hari Sabtu 10 November 2020 sada. Alamat Komplek Pasir Indah, Jalan Apel, Blok C, nomor 5, Sektor Opat, Cinanggung. Napaduahon keluarga Sudarman Manulang, inatai Pasti Rita Boru Lubatoruan, dohot sahalak yanakon Fania Carolina Manulang, Pidasian Gereja HKBP Panggugunan Resort Rabe Distrik Tolu Hubang. Alamat Perumahan Kiara Garden Blok G nomor 5 Sektor 10 Pitu Pipitan. Pinangidoma turuas nong di Gorahon na dua keluarga asa jongjong ma nasida moloro. Mau lihat di pasu-pasu tuhat tama persauran dohot nasida gabelas ni roha di Huriaon. Poin napaduahon ruas napida mamuka mingguon pida ruas ma. Naparjolo keluarga Monang si Hotang inatai Rianti E Boru Sitijak dohot dua halak yanakon
Mei Riana Resmawati Sihotang, dan Daniel Adilvi Sihotang. Pidatu HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten, alamat Sian Sektor 2, Kramat Watu. Dapat duahon keluarga Eklo Marganda Huta Barat, Inatai Neria Boru Lubat Tobing. Dohot dua halak ianakon, Francesco Marturia Huta Barat, Dahot Fedora Franciski Aprilia Huta Barat. Pidatu HKBP Partali Toruan, Resort Partali Toruan, Distrik 2 Selidung, alamat Sektor Tolu Pandeglang. Poin na patuluhon na modding. Na di hari Selasa tanggal 15 Maret 2022, nunga jumolo modding sahalak ina ima Mawardi Boru Silitonga, tutup umur 66 tahun. Hinabaluhon ni amata Fosman Afendi Marpaung, Sian Sektor Sapulalu Bumi Ciruas Barat. Acara penguburan di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 di pemakaman Sayar Serang. Tuhat tama nama ngapuli sudi keluarga tininggal honni naung jumolo modingi. Titing 10 pilihan amplop pembangunan. Hobartu program ni huriata di minggu naro tanggal 27 Maret 2022 dung sipul jamita papungu peliat dohita marhite amplop imalaho manupahi akka sihobasan di pembangunan ni huriata. Tu sude ruas ni huriata asa dinggan ma tapasahat pelian amplop naung taparade di bagasan las niroha. Taingot ma hatani Tuhan Yesus nama dok martua ado nama ngalean sian na majalo. Rician ni parhepengon boy mata jahabi dititing naung saha tuhita. Pangula nagok dohot parhalado HKBP Serang Resort Serang Pasahaton. Selamat ulang tahun turuas ni huriata, nama ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan di mingguon. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus mamasu-masu. Songonima titing pakobasion dohot parhepengon di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhat tamay bain sangap di gowarna, jala makorhon uli, dohot las niroha di huriana. Amin.
Mari dihuria. Jehovah,
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan debata tepuk jamita di minggu tersadarion san Lukas bidu 10 ayat 1 ayat sia. Adong ma naro ujui pabuahon tuibana taringot tuaka halak Galilea na duruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinilehon nasida. Jadi ni najis mamangalu sinasida. Na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida. Udok madihamu dang anggo somuba rohamuna lau songodido hamu mago muse. Manang na diripuhamu anggona 10 walu halak na mati ditinggang palas-palas na di Siloam. Parsalan sian sude pangisini hude Jerusalem. Udok madihamu datung anggo somuba rohamuna lau songonido hamu mago muse. Dungi dia tahun ma upamaon. Adong masada halak. Adong masada halak. Sada hawara na sinuan tu parlak anggurna. Jadi Roma ibana mangalului parbuena. Hape dangadong jupangsa. Gabe ni nama mandok si ula porla anggurna. Nunga pola patulu tauton auro mangalului parbueni hawaraon. Lao so Jepang. Teba mai. Aha pola magopo tanui bahenonna. Alai dokima mangalusi tuan nami loas mai disi sataunon. Asa sanga hupakur humaliang bonana mambahen na patusi. Anggiat olo mapabue tu joloon. Ale anggo suada tabama. Ima sahatna. Adong dope namar minggu ijabu nuaing. Alana isodope aka kodak no kuida. Alite bihate. Tuak karuas hakepe serang nalung gerejaon. Dohot nadong di jabu nabe mangi dia pemeringanan. Nama dohoti parminggonon. Selamat tarminggu madihita. Salum. Saitong do mangaranapi mataku dopa Jahoba nina ukuli. Minggu di bagasan saminggon ima minggu pangaranapan. Ima minggu manatap dopa Jahoba. Alani saminggon gumodang mahamu mereng tu gijang dah. Mula manatap tu gijang unang mamereng tu betul. Yang tamu mai. Nang lau tu dia hamu berbeda kamu tu gijang ale Jahoba namu. Molido minggu mangaranap, minggu mangido asin pada bata di sido songon naidok nanakini di episteli luli hauma Jahoba bican boidope. Bican boidope. Artinya ada kesempatan diberi waktu untuk bersekutu menyerahkan hidup di dalam kuasa perlindungan Tuhan. Minggu okuli, minggu saitoktong, pasahaton ngulu
tu adopan ni debata. Jamita sadarion di patorang Yesus do taringot tu dosa. Adong do di deba ugamo, bahkan di ugamo Yahudi adong do dosa na met adong dosa na balga. Ubalga do dosa sitakko horbo sian sitakko jarum. Godang do ugamo di pertibion adong disi pembedaan dosa besar dosa kecil. Alai mau di ajaran ni Kristen Protestan bado tahe. Dia ubalga dosa sitakko horbo dosa sitakko manu. Ubalga do dosa? Waduh. Molo di ajaran Kristen Protestan, dosa sitakko horbo sitakko manu. Ibenadong makatahatai akapanakko sama dong na panakko. Bamulo manak muse ruas ni hakalipe muse rawon. Ala dos do puang do dosai ba sapala manakko hita unang mamadu tatakko. Horbo tatakko inna na manakko rap madosa do di mana. Harus hakalipe do haron. Ido di sona kini di bahen adong laporan tu iba naro madok tu Yesus dosa ni hala na ditipa palas-palas memang ya peristiwai marupa palas-palas na di Siloam. Siloamon adong maon na jolo aek laus si dosat nuaeng na jolo dokon ima zaman Yesus aek na mambayan halak boy malum adong menarana adong palas-palasna habang ngaharwa busuk marupak mati majul mai tiba tiki. Jadi terjadi penyerangan tentara Romawi itu Yerusalem. Jadi adong tentara Romawi menghancurkan kota Yerusalem, menghancurkan bagas joro, jude aka paradosi ditikam ibunuh ipelehon halaki mado pilihan ni debatan Lebanesida. Jadi ubalga dora dosa lakonate inna nama dokom matu Yesus. Dok Yesus daong. Dangi. So tunggabe itagapo umet dosa san halakan. Laos ido nuaeng dohoni jamiton tuhita. Ubalga jot duhita makatai ubalga do dosa ni halakan sian dosa ni ibate. Dalam makilala do iba sayu utigor do iba sian halakan. Nah, isodo neng dohon untuk pukon tu hita parjolo ima idok Yesus nak kini molo somuba lap maut do sude. Molo so bertobat lap maut do sude. Unang adong hita marlinggom-linggom marsidalian mol tabi kok tu dosa teh. Unang kita membela diri. Karena rumus hanya orang yang mengakui dosanya lah yang akan mendapatkan pengampunan dosa. Halak naolo mangido hasani dosa do nadapotan uli ima hasesani dosa. Molo saya tinamudihon do dosa niba marsidalian niba olo do iba lalap disi gabiso muba. Adong do dison pelajar do pe aka SMA. Adong ngape aka napo seson aka pelajar. Adong do guru SMA muridna kelas 2. Mulai kelas 1 murid non siswa non dakya poten pitu bahasa Inggris. Saya terus potem onom, saya onom satu nga. Isukun guru nama murid non siswa non, iso joho ina. Nga kelas 2 hono aing.
Au do guru bahasa Inggris mulai dari kelas sada. Satu naik. So hea hopot potet pitu. Bahasa dakya dengan bahasa Inggrismu. Dak bahasa dakya bagak potenmu bahasa Inggrismu ina. Ina guru non tibana. Boto hamu halus na. Ima da bapa. Ale sukun bapa do au bahasa dakya bahasa Inggris dengan ala au asli hala Indonesia ni mana. Ala asli mana bahasa Indonesia di bahasa Inggris dang bagak. Tong alasan. Iba di mana si dalian na asa membela diri. Persoalan itu ngato nguluta. Bolo adong boto hamu dak dana marsalai jabu isku kamu. Betul all di mana mengaku kesalahan? Manang salah ma amatai. Isuku natai ma mengaku salah do amatai. Unang amata mangalusin ato do. Manang inatay do na salah, mengaku salah do inatay tu amatay. Oh, ang betul hatok bila de. Di maksud muna hami amaon na badal do hamion. Waduh tutulan ngeti. Ay memang si pata te asido roha merang kainataon. Alana amado kepala hati, kepala rumah tangga. Dakya ina kepala rumah tangga. Jadi hiado songo sadaina. Ai amaton sekarejo tu luar negeri nido. Dero inaton ido emak. Ya Rab mahita bah tu luar negeri mahita Rab. Pada odao songon dak dana pe songon na hurang dengkado ala dang jonok tu among na inna. Oh lo mak ni nama tahun peti judah sabar hudah inna. Dapot tahun tong songon ni halus nama tei. Dapot tahun tong songon ni halus ni amatai. Ujungna iba ala dangau ngupetiki handphone surat menyurat dope itu i manukun ma surat wado dengan do bapa dengan nah iba lo sama tahun itu anggo ho hasian toktong do di bagasar hakku toktong huban guarmi tergombar do guarmi bagasar rakon nina amata itu inatai. Dero manatai berpuisi memana. Imadah, imai balos ma. Imadah di mana? Namamu kutulis di pantai dalam pasir, tapi datang air dihapus sinna. Romuse, lalu namamu kutulis di angkasa, tetapi dihapus oleh udara. Di mana? Selanjutnya namamu kutulis di dada, akhirnya aku serangan jantung di mana. Persoalan di tengah-tengah ngulun, molo swadong do saling pengakuan, saling memberikan satu hal yang perlu dipegang. Bohadong ulton. Ahadolok kamu tutuhani sitopun Tuhani Tuhamu. Ahadolok kamu. Molo Tuhani ngagodang ilan Tuhamu. Ngagodang itu pamu ijalohamu san Tuhani. Nung adong. Adong mandok na sodong. Nung ngagodang. Atong hamu aha mapegangan ibe kamu tutuhani tari utungulumu. Ahadong. Sada do, hapor saun mido paluahon ho. Ahado nengilau tatu tuani hapor seaun. Ido dah. Songoni matu hatai nunga macai maradu ditinggalhon sudi. Molo tapi pikiri matutu nang hubain tuho Tuhan.
Alani sonari idok nak kini bertobatlah, mubama. Butuh hamu adalah lapatan bertobat. Butuh hamu lapatan mubah. Adong tolu tipe bertobat. Bertobat ibana, mubah ibana. Alai dung saya bertobat imana hari minggu ni, marsogok ni ulah komuse. Ni do, ulah komuse. Anggo tiki gereja hibulian tangyang na. Wah songonima maradu tangan ni mula martangyang akadut-dut. Alani bertobat. Aidung saya sogok ni hari Senin mula tingan na ulah kon muse hasomalan ni. Ima sa tipe paduahon bertobat ibana. Dan ulah ko be, alai dibuka muse yang lain, dosa baru. Dan dosa ibe ulahon, alai gabe dosa nasing muse ulahon. Ima tipe kedua, molo tipe patuluhon bertobat itinggal hon sude. Nah, husuku maju hamu. Akanong bertobat do hamu? Balu samu jo. Ngai bertobat tamu? Bagi ragu-ragu hamu. Nunga bertobat tamu? Nunga. Ale pertobatan na papigaho maju hamu na kini. Hamu potosa. Itu tong dah. Hamu potosa. Jadi di sini do, dung saya bertobat, dang boy holan bertobat, ikodo marpar buwe. Imana paduahon marpar buwe. Jadi idong goloda, ala baga nikin hawi, hape dang adong, parbuena. Rikot do ganteng, rikot do cantik, rikot do uli bagak. Ay dang saya holan ganteng, dang saya holan uli. Alikot buhado? Iko buhado? Iko maparbue aido. Ido dah. Ai bagak do dan parmekon. Ale gabe iba ban mangalopa. Inai nata si matuana buru. Ai madah tung berjudo helakon yan. Ale gabe au manuh sigaret na ina matai muse. Iko do marpar bue. Nah, jadi lapatannya harus berguna, bermakna bagi sekitar, bagi orang lain. Jadi bertobat itu meninggalkan dosa dan berbuat yang terbaik. Buhado benota. Ada hudok hamu akainang macai uli-uli hamu. Noeng ngamula huda godang kerjon gok. Mau lihat tema saya lau masih omikronon. Unang robesi omi itu asa sona kita merminggu. Jadi dung mula nonson kerejon, tengok ma asa marpar buwe. Ali unang nonon hol noti penisenggol tong adalah kamu Peter Boha. Ada kamu. Contohnya mula sekerejon, apa itu ahama. Dang salah ho, ali narodo sa tersenggol hoko, baru koko. Mulakan ay dokon kalakan. Baik dokon tahe. Dang mula babiban mula ay mana buhay dokon. Astaga ino kan. Jemula hita. Ata dokon. Haleluya, itu dokon itu. Ino kan. Mula senggol ho dok mah. Haleluya, ini betul. Itu lagi. Ala mula sian dia. Mula sian gereja tu. Unang be mula tu natuari itu. Mula tumpe otik digores mobil ini. Haleluya, amin. Ini betul. Ima na bertobat. Itu tadi na bertobat bado, daung. Baru dung ko amin anggol dung pas tapi mau saya deh dong. Nah odon waeng
kita melihat hidup kita ini, sepanjang hidup kita harus kita adakan, kita ciptakan hal-hal yang berbahagia, yang berkreasi, yang dapat berguna kepada orang lain. Ay moloso boy hita marlapata marguna ba dang do pehita halak na porsia tu Tuhan Yesus. Along sada ama taon ulaon na marmiam-miamima. Dangolo mana lawariso marmiam. Marmiamaha o mabuti manjahate. Natabuti kan? Gitu. Pulpa maulon na pulpa. Butamu pulpa pulang pagi. Jadi saya dipodai inatai mamaton alana habis-habis tu si sinari na ibaen. Roh anak na mangido wang sikola la imuruki do. Saya roh tu son. Iberang mani alai pagi do ho gabe terganggu, gabe salah ceki aku di mana. Gabe talu au. Isa tiki ida potot padita mai mana. Tu jabuna. Makatai ma paditon dungi ya lusima. Toho do amang. Alay nga coba mang piga-piga hali bertobat. Hulan sa minggu do boya mang. Hulan sa minggu do. Utahan. Dungi do ngaki. Halo, do ngaki. Betul. Ayo, terniku do. Inna. Jing ado nga mang sato non coba terus coba. Lasoboy. Di mana? Buhado beno namang asaboy bamuba. Do amat tapay tema martangyang maho. Mapsituto martangyang. Ido adi kan martangyang maho hira-hira jam 12.00 si martangyang. Pangido masan Tuhani asal ilehon Tuhani tuho buhado carana asamu baho. Martangyang mamaton. Isa tiki dong martangyang gimana? Dok ma Tuhan mulai yon tungso olo biau marmiami di mana bulat dekat lau matu lapo barodongan non ipacing daong di mana Roma dongan non hubereng ma saminggu doho tahako dung saminggu non mulak doho ina gitu dung saminggu tutu mulak musim mana? Dohot musim mana? Main. Memang. Ujung na isa tiki merenung may mana. Dung hira-hira jam 11 siang habis mangan halaki do inatay Roma maton buat jo parang bah ni mana. Babujuran na taon. Ibuat parang, saudara mah kan. Dungi buat mana parang. Pituri gotap ibana ma. Nyon. Lugar non. Jari telunjuk. Langsung digotap mah potong buti. Dungi potong. Apa kok ni natay? Buat majolo betadin doh akabat merasa na pembalut na ibalut. Dung songoni, dung hiramalum, saminggu nalawi mana tulapo dengan ni. Beta main boy na, ipatuduh ma, matang aku, dang boy behutiop be ni mana, dang boy hutiop be, alani bertobat mau ni mana. Bertobat mamatay, jala maru 20 tahun ni mana, inganan na ima di Jepara di Jakarta Timur, Jawa Timur Jepara. Dung bertobat ibana. Alani kondisi mana betul-betul mana muba gabe ratusan jolma tong muba bertobat ibana mar parbue. Neng dohon jami taon sutung lauha monon gabe go tapi tangan muda unang.
dangi. Alani do nakini, James mando ikon maparbue do, dung bertobat ikon maparbue dalam membuat hal dengan Tuhan nauli. Ito ngajabu, inata, amata, anak-anak, mari kita bertobat, berkarya, berbuat yang terbaik. Karena halak na saya tong mia di bagasan holong Yesus Kristus dapotan ngulu portion, dapotan ngulu di Banua Gijang, martang yang mahitang. Mauliate ma Tuhan. Dang tu gogo nami molo mangasahon diri nami hami Tuhan. Mangalo dosa dohot ela portibion. Atong pargogoi hami. Urupi hami mangalo na sanajat, pargogoi hami mangulahon na sanadenggan, asa marsangap guarmo ale Jesus, dapotan hanguluan hami di tonga-tonga portibion, dapotan hanguluan hami sogod di surga sabuloni. Amin. Mare de Hurias yang nomor 712 laos tapapungo ma peliata. Pasu-pasu hari oh Tuhan, sayu sihonang ini, saya pihak tangan
Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehoda meni. Saya pehotang kami, Tuhan, lehot Tuhan kami. Ipot-iniot dan maha Tuhan, sifat Tuhan kami. Dan maha kami, satu rohani, nama si Hosomani. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehoda meni. Saya pehotang kami, Tuhan, lehot Tuhan kami. Tatangnya koma peliata martang yang mehita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon leon na denggan do nasa ulibasa nama dutus. Hu pasatami ma siya na ilehon mitu hami pilan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parahasya kami peleanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga nuriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silelehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saud man lomon ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion, hanguluan siya pari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi basandame jalahu mapasu-pasu siana mata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu. Salam. Shalom.